I tēnei wā o te cyclone. Hoi anō, e noho tuwhera tonu ana te kura o Tāwera i tēnei wā, he aha i pērā ai? Ki tōku, ki ōku whakaaro, pai ki te whakatuwhera i te kura mō tēnei rā kia kite pēhea te āhua o te huarere. Āe. Ka mutu, he aha ngā, ngā perēne rautaki mō ēnei rā e toru e haere ake nei i runa tonu i te mōhio ka tau te a Gabrielle ki, ki konei i roto i ngā rangi e haere ake nei? Ā, mō mātou o tēnei taha o te awa, ā, ko te kura tētahi o nā, ā, wāhi haumaru mō, mō tēnei taha, ā, mēnā whānau, pēnā ka, ā, ka evacuatea rātou, ko, ka te tuwhera te kura, ka te tuwhera hoki te, te marae, te marae o Nāhina, ki nā whānau e hiahia ana. Ā, nā te mea, te nui noa nā tamariki haramai mai Ōwhakatoro, mai te tāone, mai Tāneatua, ā, he nui nā, nā rākau kua hinahina, ā, āe, ka waipuke hoki nā, nā, nā kōawaawa, ā. Reira, nō reira ka katia ēnei rangi. Ā, ka katia mō nā rangi e rua, ka tiro ka pēhea te taete. Ā, he aha ō kupu mataara i te mea ehara tēnei, well, te waipuke i te mea hou ki te whārua o Ruatoki, he aha, he aha, he aha ētahi kupu mataara, whakamataara i ngā mātua, i ngā whānau o te kura nei? Ā, kia noho mahana, ā, kia noho haumaru pea, ā, ā, te tiro mēnā kei te, ā, You know, te, oh, noho a mahana i roto i wō rātou whare. Kupu whakamutunga wāhau mō tēnei huripari, tēnei cyclone? Well, te tūmanako ka, ka hipa atu i a mātou. Ah, kura noa.